Biyag ti tao. Pakaragsakan launay ti gayem yo ti kadayo amang padpadaan kadagiti drama ama ng biyanang kan biyag ti tao dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin ket naimbag nga orasyo. Sakbay ti drama makablaawa mampay da Roselia, Fea, Susan Ronquillo dita Hong Kong, Jasmine Rivera, Alcatlin Umayas, kan Aida Garcia. Kaya titayin nga rudendanggan ti episode 400. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang. Amuyo mat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la kuma. Tanaanos ti agbalin abos may ichay. Kasta mata ka na yung ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yun. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyamanak manananang. Uray kaskasano. Nalagan tiriknak nga umadayo. Tada kayo iti kabsat ko a katulungak amang bagbaga iti anak ko. Diyo maranak ko. Nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka ha, Wan. Wen, amok daytan. Di ka kumaagbalin a sakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wen, kulaklaro dan. Dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan ha. Wen, dagulit kayo mat nanang. Wen tapno di mo malipatan. Agadal ka na sayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di ulip-lipatan tagpawit Wen, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umo na aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan Anya ngay kat iso umatibos ta. Numabalin la kumasukatan ti bosan niya. No siya, ano sak dito'y mare. Uray na ungat. At least, pakanandata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan da ti trabahador da. Naku namon mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan Ingkay bagakan kwa na Ang mga no adda pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narikatan, mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Primormat manan. Anya, napanan na. Kasi tisigod Adda manon iti dagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manen ijay. Wan manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Unay ni nanang. Nagabrod pa lang no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo apok. Sika ti makagapo no apay anagabroad. Anwak ngay dagita. Kat aramatam ang agiskwila. Nagpipintas to pa dagiti abado. Ibagay man kininanang. Ngayon sumaruno. Kwartalatan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot. Kit adumat ti badok. Kwarta ti kasapulak apong. Saan ada kita?
Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato ma, tapno makagraduar ka, wan. Apay apakits lang timbawit yo. Kuratati ka sa pulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpaw itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapula ko di kwarta. Bumulod ka pa ilakin ni uncle mo, Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga agungat manday jay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunanan tumaran kanya Bay am ta ichat kunto, wano awagak laengan. Murayag latan ti pawit yun nanang. Di yan awagan ng uncle, tas sumanakon tumanan. Sige, urayim tagpaw itak to, anak ko. Ape akas jay mo ti panagsasao di anak mo kan ka, Mare. Kasapulan na kano ti kwarta, Mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, Mare. Ay, ipagarup na siguro analaka ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngumkas jay na matlat na, Mare. Ay, sa bagay adda talaga dagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agree nyo nga tayo ti kontrata na ijabroad. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagipnak pa lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Saan na kas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addan sa bala a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atang pamanak ko? Sikat yung makagapuno api anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanin may pawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutan kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapud no dagita. Kanda minsan matla sa anak-anak pawit. Pawitan dak nga rodan tanay. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yun. Ala, ngampang nga asim kasaan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kasya pa nagsasaw miti inam, Jomar. Apay manan ay angkal. Respekton ko mamat tinam. Nagalas ti pa nagsasawm. Kasla saan mo nga ina ti kasya pa nagsasawm ken kuana? Anya ti madijay Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto mitinam. Nagsasaw ka, kasla sikat ti boss na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodon ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat na siya San adagas nagdawat ak iti kwarta ken kuana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo yabrod. Di na lang may diretsyo nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan ili ti kalaban iti balasyo tao. Sige angkal, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawan. Agraman barkadak, iso kada kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo nabiso at tao ti pakibarbarkadaam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti rigat ti inamidya brod. Kulakmanan. Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado daytan. Agin na naak labiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko,
Ipawit ko laangan iti Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsen asakit mo. Banog ko laang daytoy, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agina na at biit. Ituloy kong to ti aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapailaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy, Mare. Agina na at labiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Abay ka di apong. Tinapatagakit nagawid ah. Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Freddy ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak nanggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wala ta natangkan mo't nga minti ulom. Talaga gid kagurguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din dagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Alia, agpulong kay manan kinanggal apong. Tapno ang tanak manan ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, damanan na pananda kadagiti gagayam na anak ko. Anya? Ang mga numabaybayan namat ti panagadal na dita, Nanang. Ada nga men kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Unay ni Freddy akabsat mo ay na. Marigatan namang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan naman. ay, ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dangdanggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang unay ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kas di ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadilaang Linda? Apay akas lang aglaladot ka. Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, apay nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Amang ano kalaat amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ane, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak dito yan. Sayang matitrabaho, nusukatandak da, Madam. Sayang tinarugya. Saan batla kayat ni Madam ngagtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kuna ngamin ti doktora kasapulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak nagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nangro na iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga apong. San mo tinagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip kita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsung-batan ti awag na ka. Ira na namat ngayon ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na apong. Na
Talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. Adda klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mo't yung tagpawik. Nagsasao ka. Kas lapid-pidutan lang dyan nam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kwa na. Pagrigregatan na ti kwarta nga ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Adda ka no da ka sa napasamak kan kwa na. Ay, ang mga nanyamat ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagainip la day Nanang. Kun may isa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tong galumawag. Ay, basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti apo. Si Bibi agak lagtamot nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kas lagkakapsot ka mat. Saan mat nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabalin na pigsaan ti boses ko. Tama nga no agong ti bus ko. Aywan, sa anak pala makapawit or unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabi si kami dito'y. Umawag ak tumanin no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Ni, apay akas to lang ate kumarik. Linda. Ala, saan samatan nga gangangas? Linda. Diyos ko, kasyam kumani Linda. Ispalam tibiyag na po. Ay, tinaset. Ayabak na giti amok. Hello. Sino da ito eh? Siyak da ito'y Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan. Sikamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla. Titibaga ka. Ay na. Ha? Apay? Awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana pundo na itamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Inkarigatan na lata ti nagtrabaho nga ura darikrik na na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na kada kayo? Kuna naman ta pinakamuan na kayo. Awan nadakdakamat nawanan. Di mi amo ang nagsakit. Katunggal umawag. Kanayon na nga ibagaan na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, ha? Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinalawan na kami? Linda, anak ko. Papa, ngayon limad mo ti kasasad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasamakan ka. Sana ko mga ipanugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawit tayo. Datayo lat nabati dito kampusan tan. Uncle, nagsakit ti barugong ko. Amok nga may nasyak ti rason ti panagaprod ni Lanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura mo na di nan kapalan dagtrabaho. Inkarigatan na lata. Ayat na lamay tad na ti kasapulag. Gusto ka, Jomar. Nangato tarapaap ti inambaragan ka. Kati pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak.
Kwarta lang, ti magbagakin ko na. Ajak man la kumustahan, mati ka sa saan na. Nagsakit, ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar, Kasano masulitak, ti nagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak, ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpat kon. No natay matan ni nanang. Nanang ko! ala, agrobot ka, Jomar. Taing kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng akong nag-eskwela, Uncle. Tawanan ni nanang. At da kwarta nga imbati, tinam. Pagatal mo kano day, Jay. Kasta tinlanad na iti surat na. Sakbayan na tay. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya itong tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Oh, diyak may ladawon ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan ng ininyero. Agyaman na, Uncle. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Uncle, kapiti ka na nakadayo ti likoda. Nga oray awanan ni nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno nagsubadak kada kayo. Kapiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may mo't nga isidsiderday ka? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mat ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik ngaginggat kabalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo itata si bibiyag dapay. Ikamit ti importansya dagiti sakripisyo da, tano kala at mapukaw da sana na may subli tinapalabas. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Nga po Diyos ti mang tarabay, kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Biyag. Di tao. Hello gagayam naragsak nga oras si amin ngawan labas. Baro manan nga episode ti mga ganyo ita diti drama abiyag ti tao. Ngam sakbay ti amin nabara paya kablaaw kadalisa duldulaw. Imelda Velasquez, Imelda Kabang, Jasmine Rivera, Kenny Cheryl Wakit. Katitayin nga rodandanggan ti episode 401. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Apay nga ita ka lang ay mawag, Andrea. Di mo pa'y replyan dagiti text ko keng ka. Busy nga rod mat. Apay aya. Kailiw ka nga rodan. Day tama lang ayam tibagang. Nagbaliw kansan. Saan ka matasigo da kasta? Sikapay ti kanahin nga umawag kanyak iti. Amo mat nga datrabaho kiti abroad. Inal daw ang mabambanugak dito eh. Amok day ta. Tauray siya. Mabambanlugak mat ngagtrabaho iti garden. Ti kanyak lang kat uray na bannog ta. At dalat ta kumaoras ta para iti tunggal maysa.
Hay, di ka makauawat man. Di mo kumustahan ti anak ta? Noowan na patid nga ibagam. Ida po akong cellphone ko. Tagi na na akon. Bye. Ha? Hello, Andrea. Hello. Talaga dakkel ti nagbaliwan ni Andrea. Sipod nag-abroad. Kaslaawan mo tan bibiyang na iti pamilya mi. Ni Andrea ka di kinasaritam iti cellphone, anak ko. O nanang, Kumusta mo ni di abroad? diya ka mo nanang. Saan mo ta makasarita na sayaat? At ka di diyo nagkinaawatan. Awan mo't amo ka nagapaan mi nanang. Ti plano yung agkalay sangay. Kumusta mo tan? Kaslawan mo tan ti bibiyang ni Andrea. Sipod nag-abroad kadakkel ti nagbaliwan na. Ne, apay kasta mo tan, anak ko. Madanagan nga ron nanang. Amangan ko na danam amo na ijay kat isukat na kaming kin ni Ella. Sapay la kumata saan ang mapasamak dekta. Ado umatan ti plano yo para iti pamilya yo. Iso nga rod ang nag-abroad ni Andrea. Kat sika, nag-garden ka mat. Andamanan award ko iti school, tatang. Oh? Kitag man ti grado may anak ko. Kasi iti sigod na nga tulat ta. Very good. Ano kasta? Sigurado maragsakan ni nanang mo into nagawid. Kaano ay nga agawid ni nanang? Mano atawanan nga day abroad. Awan pa imbaga na anak ko. Nagbayag matan. Diyak pa'y nakasarsaritan. Agawid to siguro no malpas ti kontrata na. Kasanon ngay nagsublintumanan. Saan mo't siguro anak? Adamat basit nga urnong tayo. Kumanimot siguro dahi dya pagrugyan tayo. Ti plano yung ngay akasar ka ni nanang. Kumusta ngay? Dumteng to ka di anak ko. Di mo ba't impakpakam mo nga agawid ka, Andrea? Saan nga amin abanag kat masapol ama-aman nyo, tatang? Kahit, sino nga dya lalaki akadwa masimbang pa? Ni Oliver, tatang. Anya? Hapay nga nang isangput kay ti lalaki? Jakon ay ayatan ni Henry, tatang. Napatpatag ni Oliver kanyak ita. Anya? Kasanon ti plano yung agkalay sa nukastagayam ti aramidam? Awanin ti mapasamak akalay sa itinagbaetan mi kin ni Henry. Takas na kunak itayan. Ni Oliver ti ay ayatek itan. Nag-abroad ka para iti pamilyayaw. Saan kat atap no agbirok ka iti sa bali ijay? Pang-asi man, tatang. Nabannog kami iti biyahe. No awan tinasaya at nga ibagayo, agulimak kay latan. Amo ka din ni Henry ang nagawid ka dito Pinas? Na, saan ama sapul ama amon na, tatang? Itian niya aga po. Nakaawag kayo matatang. Ada napatag nga ibagakeng ka. Nagawid din ni Andrea dito Pinas. Ada dito balay ita. Anya? Apa di na yung bagbagang hagawid gayam? Ada sa bali ang lalaki nga inyawid na dito balay baraw. Anya? Lalaki? Saan? Saan apod no dahi tatatang? Kinasarita. Ay, gakamot no anya sa aday ti kapanunutan na. Adada ka di pwede tatatang? Nagtulong dahi di karayan itay. Nga masigurado nga agawid ka inton madamdama. Agbiyahe ak nga rod dita inton bigat tatang. Kahit ko makasarita na Andrea. Ni Andrea tatang, awandan dito yung anak kau. Unak manod dada dito eh. Huwag, ngam idi na riingak itayag sa apa. Awan ramutan. Panagkurak, kat naglibas na itinubyo na. Isumot lagaya mat di nakampagan ano. Insukat na kami mat gaya man. Pasensyakan Henry. Binagbaga ak ti anak kau. Ngam talaga nga awan denggan na sao. Nagsakit itirik na tatang. Jakim pagarup nga ramidan ni Andrea ti kastoy kada kami kiniela. Sakbay ang nagabrod kat ato ti plano mi tatang. Amok day ta Henry anak kao. Nga manya nga ikat naulaw magtiti sa balik.
Kabayatan ti kadanay di abroad. Sigurado akatrabahuan na matlaang dinyawid na. Nay, nabartag ka mo, Henry, anak ko. Anyat mapaspasamakan ka. Di dak pagabiyangan na na. No adda parikot mo. Ibagam atap no ang mukmot. Ang bugat di dak matla maawatan na lang. Di dak sermonan. Di yun na yun ang sakit tinaka mamarikirik na kita. Kasano nga rood ang maawatan ka. Kat di mo mat ibaga no apay akas tamot tentar aramitam. Awalan ni Andrea. Narang. Awanan na. Kat no adalaang ni Andrea jay abroad. Agtrab-trabaho para iti pamilyayo. Para iti arapa-apyo akalaysa. Awanan di mapasama kakalay sa lanang. Awanan. Apay nga awan. Ay di ka maawatan anak ko. Ang damat urnong mo tanagagat ka nga garden. Oray ni Andrea. Nag-abroad mo. No pagtipunan nyo ti kwartayo. Sigurado adakil matan. Nagawitan ni Andrea nito'y pilas, nanang. Sunod lang sa simulot mo tinit sa balay alalagi. Apay ngay naramid ni nanang tikas jay hapong. Adamatan sa bali nga ayayatan na. Saan tayo nga amo no anya tipod no anapasamak, apo? Ngam nalawagasan kami anapatagkan ko na apong. Tanupatpatgan na kami. At ako madito'y balay ita ngam awan mat. Ala, di ka madanagan, apo. Taramidak ti amin tapno makasaritak ti inamo. Anya ti planom itibiyag mo ita, anak ko. Kastilatan na nanang. Saan mo't amabalin ti kasta, anak ko? Talo atawanan sipod insukat da kayo ni Andrea. Ornusam kumamatan ti biyag mo, anak ko. Itan niya agapupay lang nanang. Aggarden kalata. Panunutom nga Daniela aputot mo amang namnamakan ka. Makapaon ganas. Di ka agsao iti kasta. Ngamin, si kalaangan tinamnamaan ni Ella. Diyak mo, nanang. Isardeng mo kuman ti panagin inom kan panagsugsugal mo. Naibusan ti kwarta nagrigrigatam iti manu atawan, anak ko. Una, tawan mo tantikalay sa mapasamak. Drawing lang na kita plano. Talaga siguro asaan ada kayo kin ni Andrea kinaituding para iti tunggal maysa. No kastamad lagayang. Di saan kamlat ako man alagamam mo. Gumatangak man. Anyat kita nga manong. Ha? Ni Nana Suping. Ay, awan ni Nana Suping. Nagawid iti lugar da. Siyak tinangitalkan na iti store na. Kasta ka di? Anyat gatangam. Sa nga kilo karnit baboy no adda. Anya pay? Kan dua abuti ta ara ka ading ko. Aha. Anya pay manong? Di talaan. Mabitla nga ron. Isupot ko tigat gatangam. Ading, tagaan mo kang aminan? Taga kabangibang a barangay manong. Gayam ni nanang ko ni Nana Suping. Kasta gayam. Isumot lagayam ngay talang ang makita ka. Kumusta mo't tante apo ko tarusita? Kasi ti Apo, nasaya at matikasasaad na. At daigay pagadalan ita. Ni Henry ngay. Ay, awanan. Dinadaal na mutan tibiyag na. Anya? Mano atawanan asaan ang nagkarten. Bisyo mutan ti sinangsangon na. Sipod simurot ni Andrea iti sa bali.
Ni Andrea nga minti mo na anubya na. Naibaga namot lang kanyak iday nga isukano ti kayat na nga ikalaysa. Sayang nga roon. Nusan kumana ulaw ni Andrea, ang mga nusan mapasabak ti kasta. Wan gayam, sa dino nga iti ayan na ita. Diyak ambaw. Manu atawanan na sana nagpakpakita kanyak. Diyak butin makontak ti sigod a number na. Ay, ang amaanyangay nga roon. Saan ba't amabalin nga ipilit tayo nga agkalaysada? No awanan ti panagayat ni Andrea ken ni Henry nga anak ko. Isudan tumulaang ti marigatan no ipilit tayo. Ne, ada kayo mo't gayam tatang. Imay ko lang pinasyerte apo ka. Kat kumusta ka mo't tain baraw? Nasayat lang tamat tatang. Naibaga nila nang mo aday tabisyo kanumat tante in-into na ram. Isulang man ngamin tiliw-liwak tatang. Ornusim ka di ti biyag mo nakong. Makapawan ganas mo't ti agbiyagan tatang. Di mo ibaga ti kasta barok. Ornusim ka di ti biyag mo. Ipakitam nga uray kas jay tinaramid ti anak ko kada kayaw. Kat kabailam tagbaligi iti biyag. Nasakit ngamin tatang. Ado ti plano midi. Agkalaysa kami kumapay. Ngamsan mo't gaya man na matungpal da kita plano. Awan basol mo na kong. Nadaman ti rumbang nga mapabasol. Ni Andrea Daita. Ngamin, isok tinang dadail kalagita plano yaw. Kumatangak man ita arak ading ko. Arak manen? Awan na. Tay sulang matiliw-liwak. Huston ti arak manong. Sana nasaya at tinalabos sa panagin-inom. Madadaal ati sanunat mo. Sana bali ading. Awmut lang serbi ti biyagkon. Si kakit dimot. Apay, ada ka di parikot mo? Saan na solusyon ti ara? Inal daw samot ta na mabartag ka. Nyangay nga rod ading. Anyat parikot mo aya manong. Ibagam kanyak tadum nga ga. At idog no istorya kaming keng kaading. Basta, may sakla nga biktima. Ha? Anyat kaya't mo asawan? Ada nga di kalipin ko ide. Ado ti plano mi. Ngamdak sanggasat. Tasan mo na napasamak da kita plano. Simurot nga miniti sa bali a lalaki. Daytan sa ginangag ko ngay si istoryaan da dito istor. Nakasta, among gaya man. Wen Amo kung ti may papan kada kayo kan ni Andrea. Nanang, adaman sa bali a marikriknak para ken Monica. Anya ngay day ta amarikrik naman ako. Panagkunak, agayatak ken ko nanang. Anya, Una nang, naragsakak tunggal agsarsarita kami. ay katpadasam nga arman Single mo't day jay. Amangan no isukit diti para kan ka anak ko. Kasano no di nakkayatin, tadamatan ti putot ko. No ay ayaten na ka. Sigurado ang maaklon na dayta anak ko. Nanang, agdato nakngarudan kan ko na. Ay katadakan ka dayta anak ko. Anya, dituyan nga agnaid ni Monica, Henry. Wala nang, awan mo't siguro ti issue dita. Tadwa tawanan nga gaya na at kami. Kaya't nakaday ti agnaid dito ibalay. Wala nang, nagsaritaan minti may papaniti day tabanag. Kasano nga iti istorabang bantayan na. Makitang danlat tay jay Ala, tadalusak nga rod ti bakan ti asilid. Ta iso ti agbalin asilid yo. Agyamanak na lang. Sigurado nga awan ti agbalin aparikot. Ngamin, close dalaunay mo't kin ni Ella nga anak mo. Nukit kita nga rin dagat kaslada ginamot sa nalang. Naku nampay anak ko. Kaslapod no nga anak na mo ti pangibilbilangan na iti putot mo. Busy ka kadi, Auntie Monica? Ape ka di Ella.
Agpatulong ako ma. Adda nga min project mi kat jak amo no kasano nga aramida. Nan kita man. Adto yo. Nalakalaan daytoy, Ella. Isuro nakman nga ron. Tapno amok ti aramida kat malpasan. Agyaman ako unay, Monica, anak ko. Ni, para itian niya. Agyaman nak, tanasaya at ka iti anak kan apo ko. Awan ron ba nga pagyamanan niyo, nana? Nasaya at akadakwada gaputan na patagdamutan kanya. Nagasat launay ni Henry kan ka. Nagasatakmat kan kwa na. Gaputan nagagat kan nasaya at titrato na kanyak. Nana Rosita. Adain niyag ko natin kin prutas. Umay ko man iliwan ta apo ko ta. Agyaman nak, tanalagip mo ti apo ko ta. Wala. Anda mo gaman nobya ni Henry nga anak mo. Wan, kinapudno na. Plano damutan tagkalay sa. Nasaya at mat ano kasta. Tapno saan na maiyaw awan tibiyag na. Sipod na amuna ni Monica kat gimagat mo't manan. Nalawa manan ti garden na ita. Kaano nga itilong table? Dumteng to da ita. Daragsa kaklaunay para iti anak mo. Uray, nausan at anak ko tinakatuluyan na. Kasta talaga tigasat kaka. Uwan nga rod. Hay, agingay ta. Saan ang nagpakpakitan ni Andrea kanyak? Kasta aya. Ha, Sapay la kumaat, nasaya at ti kasasaad na. Iti sa dinuman nga ayan na ita. Panagkunak, Henry. Umdasan ti urnong ta. Mabalintan ta kasar. rugyam nga rodon ti mga budget. Uray, simple lang nga kasar. Tapno saan ta ang magastusan unay. Okay, agpatulong ak iti kabsat ko. Aywan, ni Ella ngay gayam. San sapay mo ta nagawid? Nag-text gayam itay. Maladaw ka nung agawid, tada practice da di pagadalan da. Talaga, close kayo na. Si kamot ang text na. Saan na siya? Wala ta muna, busy ka iti trabaho. Agi mo naksan. Sikat talaga. Tatang, kumusta kayon? Ha? Andrea? Andiyan na pasamakin ka. Apay nga damot din sa Claybaw. Nalala, sumrak ka anak ko. Ni Oliver, tatang. Ni Oliver, di makagapo no apay akas di tinapasamag kanya. Naranggas launay kanyak, tatang. Kanayon nakakabilan. Anya? Kahit sa dinutayan na ita. Aglamlamang, tatang. Anya? Pagpababawya kung tinaramid ko. Di pa nang isukat ko iti pamilya. Ado tinagbasunan kan nagkurangag kadagiti agama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangag kadakwada. Ay. Di mon panggapan ti makisinublan kan Henry. Apay, tatang. Adan sa baling asawa na. Anya, nukasta. Awanan namnama ang maurnos ni pamilya mi. Hikit talaga nga awanan na. Basol mo madlang. Sika, tinapukawan anak ko. Naisagmak ka pa, ito din na tilalaki, apinilin. Kumusta kan, Ella, anak ko? Anyat na pasamak kada kayo, nanang. Apay nga agpilpilay kayo, matan. Naranggas ti lalaki asimuruta kanak ko. Kakaasi ak iti kabil iti puder na. Ha? Sapay la kumata mapakawan na. Gapo iti inaramid ko, anak ko. Ipatpatag ka unay nga anak ko. Kat numanugot ka. Ikuyog kan iti balay. Sumurot kan kanya. Taadamatan sa baling asawa ti amam. Ay, saan, nanang?
Jak mabalin a panawon da tatangken nanang Monica. Ngamin, ipatpatid ko unay ida. Rabiin, Andrea. Apay, di ka pa ila maturog. Ha? Ni, agsangsangit ka magayam. Apay mananaya anak ko. Pampanunot at tinagbasulak kadagiti agaw. Ada Eli kan Henry. Nadyak ko managaramid iti may kaniwas. Nalabit. Naragsak kami itaas nga pamilya. Ay, anya nga rod. Nalpasan ti amin. Nagbasol kan. Nagbabawyamon ngagpaiso ti nagbasulam. Naladawon ti amin. Sadan inkasar ni Henry. Wan nga ron. Katayayag ti bagik tatan. Takas lamas na singsingad ti anak ko iti asawa ni Henry. Ngamsyak ngay nana. Iso masaksakit nana. Malala. Di mo unay pampanunutin dayta. Tambangan dumaapiktaran ti salunat mo. Di mo liwayan ti mang sarungkar iti anak mo. Tapno maisubli ti sigod a pamatig na king ka. Di mo gurguraan di anak mo. Mawatam ko ma. Tapinanawam kit nga rod ide. Basol mo matlaang. Ang kit day. Agkararag ka anak ko. Pagbabawyam ti nagbasulam. Kit agsalukag ka. Para iti masakbayam. Di ka agpulkok anak ko. Sakbay nga giwayat kay tiadang panunutampay anay bag no pagsaya atam wan no pagdaksam ti ibunga ti aramidam. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan dita pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kanisagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Hello gagayam, kumusta kayo manan? Thank you, iti pan nakikadwayo manan, ngagbuya ka nagdengeng. Kada iti drama tayo diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba ti baro manan nga episode iti drama abiyag ti tao? Makablawang pa Daronel Katabay, di Tabanog Sur, Bani Pangasinan, Jomar Silpaten, Cheryl Wakit, kan Homer Alamo. Kaya ti tayong tingaro dandanggan ti episode 402. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Mangan kamot dan, Rika anak ko. Imuna kamin anangan kan apong mo itay. Anyat masida. Tuyo anak ko. Tuyo manon. Tuyo la ka na yun ng tipas pasidayo. Ano san tayo pa'y laang tay sumot nga rod ti pakaanayan ti kwarta anak ko. Ti ko nayo kit di imot kayo. Ni, saan nakasta anak ko? Mismo nga anak yu, imutan yu. Anyat klase yu nga inangay. Saan apod no day ta anak ko? No adda kwarta. Gumatangak mat itinaimas a pagsasangwan tayo kada apong mo. Talaga laang agipitak ita. Manmanumot ngamin ti gumatang itilakok anateng. Bayam, gumatangak to itinaimas asidaam inton bigat. Saanan? Makapawan ganas ti kastoy. Saan kumamot na kasta anak ko? Ar-aramidak mat ti kabailak tapno di ka marigatan. Apay apimbanaw di anak mo. Di na kayat kituyo asidang ang tatang. Anya? Imot ka kung nanapaikit di kanyak Hay, di na mo tirigat mo so akasta. Ar-aramidak mat ti kabailak tatang. An-ano sakti aglako. Tapno lang ang adda aramatan na. Saan akon amangan itinaimas. Tapno lang ang adda balunan na. Ngamapay akas jay matin. Ala. Ipalawag mo lang taking kuha na anak ko. Dumting tutal daw ang awatan na ka.
Sapay ako matata. Nalakala para kinkwana ti mga isawa iti kasta. Nga ben, di na mo tiriga tapag daldalanam. Tapno maipay mo lang, dagiti masapsapol na. Mabigat ka pa, Yapok. Sana na pong agrubata kun tagor urayin ni Eric kay Jibalayda. Saan mo ta mabalin ang mapan ka ije pagadalan a dinamigat? Kasano no matalimu daw ka ijay? Awan matlat na imas asidaan ditoy. Di uman ngamin kanunungan ti kinaimot ni Nanang. Saan anaimo tinanang mo, Apok? Talaga lang ang kwartana. Ar-aramid naman pi, manti kabalan na para king ka. Sipod pimusay ti amam. Isaon ti timakder nga ama ken inakin ka. Adaw ti sakripisyo ni nanang mo, tapno makaadal ka, Apok. Sapay kumata maapresyar mo. Dayta sakripisyo ti panpanakilyaw. Makantupay kat adun ti pagkurkurangan na. Saan adakkel ti matmatgedan ni nanang mo, tapno mo, Apok. Naglakla ko lang iti kumkumpurme. Pasaray basay ti mapaglakwan na lunad duma. Iso ang maawatam kumabay, Apok. Nasapa ka mo't nagawid, anak ko. Wen ata tiniliwda kami, tatang. Sapay may. Bawal ka no ti aglako iti nagpwestuan mi itay. Yeah. Ay awanon, inaladan ti kakaiso na alako. Nayay. Ipadas ko man ti makisarita kini Mari Luisa. Ang mga numabalin ko ti aglako iti ayan na. Makidisdisplin sa lang mo, dahi chay. Wen tatang, barang kaasyan nakmat akin ko iti restaurant apag disdispyan na kadagiti lako na. Saan ang mabalin nga isardang ko ti panaglakok, tatang? Mano atawon laangan kat agkuleyon ti apuyo. Ala, padasim tong nga ron akasarita, anak ko. Padasem tong ati makisarita kani Madam Helen, Mare. Ang damot pa'y kit di mabalin na pagpwesto am ijay. Adda nga ta inton bigat, Mare. Wun, Mare. Kasaritak to nga rod inton bigat. Barang kaasyan na. Agyaman akmanan Mare Luisa. Awan nga min amok apagpwestuak, madam. Jakmat ka ba ilan ti agabang iti paglakwak ko, ma? No manugot kayo, aglako ako mamot iti sangwanan ti restaurant yo. Nalawa pa'y matkit di dita. Mangyag kanto iti lamisaan. Ti pangidispriam kadag iti lakom. Nukas na, umanugot kayo, madam. Mabalin ko ti aglako dito eh. Wan, okay lang kanya. Agyaman aklaunay, madam. Awan anyaman na. Ano sa nyo lang tatalaga limitado ti mabalin a pagdisprian nyo. Okay lang, madam. Tinapatag kat adda. Tapno saan mi nga iliblibas ti panaglako mi. Narigat ti matiliw manen, madam. Anyat masapul mo, Gloria. Mabalin ti agdawat iti sabaw, madam. An-anwam ti sabaw. Pangaldawan mi kumaitigayam ko, madam. Oray basit la sabaw. Adda balon mi nga inapoy. Mala, mabit lang tikan ka. Ay, ungayam. No adaman ti maurnong abasura. Wano subsobra dagiti customeryo dito restaurant yo, madam. Kat idulin nyo taalaag to. Para kadagiti aso mi kuma. Ayun, ado ti masaysayang. Mala, tay bagak to kadagiti staff ko. Agyaman naklaunay, madam. Mabit lang, tay bagak nga ikanda ka iti sidaan nyo. Uray sabaw laeng, madam. Ay saan Nayunak iti karne kan natin. Ala, saanan, ma'am? Awan pagbayad mi. Saan ko matapabayadan? Libre day chay. Agyaman kami nga rod, madam. Uy, Gloria, anda gumatang itila ko manatang. Pakilakwan man pa'y mare. Maulaw ak matan. Ha? Ala, apa yan nga eh? Tsaka mo, banog ko lang siguro da ito eh. Malang aron, idumog mo pa ilang ang tap na makainanaka.
Ang mga nubanog mong agpaiso daytan. Wan, Mare. Mayat to no madamdama da ito eh. Nay, anya tayong yawid mo? Naggapoy ti restaurant ni Madam Helen, tatang. Anya? Dinawat ko ta sayang mat. Para kadagiti aso po na. Ngam dinaan mo para kada tayo ti dadungan. Ay. Delikado sa mo dahi anak ko. Ang mga lunabang lusag. Bugwak dagito'y tatang. Sa kung tunutun manan. Kitain nyo dahito dakkel a fried chicken. At dapay na inay nayo na karnit baboy, tatang. Sayang dagito'y numaibulbul lang laang. Mala, sikat ti bakam mo. Lutuam nga raw danay baga. Un tatang, siyak ti makamo amang diskarte. Sigurado ang maragsakan ti apo ko yun ako ha. Makaraman matlaangan iti fried chicken ako nada. Ay, wala. Kalain mo't piman na talbos ti kamuti ti sigsidaw tayo. Nadama may gatang iti tuyaw isua. No kanayon nga daitad ni Madam Helen. Saanan aparikot ti sidaan tayo, tatang. Anay ko. Sumrumanan. Sumrutay. Ay, dahito marikrik na. Asos. Kasla agbibinag ti kanawan asaka kan imak, tatang. Kan oray ti makanawan nga ulok. Api nga ta kasla sumsunggarak ajak maawatan. Kasla agbibinag. Asos. Agpakita ka lang ni ti doktor. Ang mga nonyamod ditan anak ko. Banog ko la siguro dahito, tatang. Kanayon dahito amariknak. Ngam no iyan anak, maikat mat. Di ka magamin agpatpatsik apo kas tangag darikrik na. Awan dahito, tatang. Gagangay laang. Inanalati ka sa pulak. Banog ko laang dahito eh. Nasaya at matasimangpot ka na nako. Itay pa'y urayan ka. Apay manan aya. At dahil sangpot ko ang naimas amasida para kan ka. At nakaluban dito yung kusina. Fried chicken, anak ko. Ni, nangalaan nyo iti fried chicken. Ay, ko siyempre, ginatang ko. At damot gayam kwartayo kat. At tugaw kan, taag-gauak itiin na po'y mo. Sus na ngay. Awan mo't sus na. Ayun, dayta tinalipata ka ko. Inton sumaron na agumatang kayo iti fried chicken. Complete won nyo mata. Di adda pagsawsawan. Wala ko, laglagi pagto dayta. Di kag merienda, Mari Gloria. Mangal daw tamatlaangan no madamdam, Mare. Ha? Agtip-tipidak, Mare. Agkuleyon ti anak ko. Sigurado adakkel ti gastusan mi para iti panagadal na. Kapag bingayan tangarudan atay suman abalon ko. Sana. Kanayon laangan asyak ti ibingbingayam. Malaki din. Duwala ang tiginatang ko itagsapa. Taisula ang mati manayan ti kwartak. Agyaman naklaunay iti kinaimbag mo kanyak, Mare. Sapay la kumata dumtang to ti aldaw ama kasubadak mat. Sagay sa kayo, Luisa kan Gloria. Ha? Anya day ta, madam? Cake kan Shanghai. Kasangay nga minti anak ko iti kalman. Iso analagip ko tinangilasin iti para kada kayo. Ay, agyaman kami, madam. Awan na nyaman na. O ala, kaninyo, naimas na ita. Agpili kayo mutaan dati nateng akayat yo, madam. Itag mi iti libre kada kayo. Unlarod, madam. Agpili kayon. Fresh dagita. Ay sanan, ila ko yukit di, ta isupay ti mapaglakwan nyo. Oh, ape di mo ka nang tintad ni Madam Hilda kadata. Nabsugak pa'y, Mare. Yawid ko lang ang dayta tapno adda ka ti anak ko. Anya? Sigurado ang maragsakan dayjay. No adda isangput ko akanin na. Grabe mo ti kasta sakripisyong para iti anak mo, Mare. Talaga akasta, Mare. No may saka nga ina, aramidam ti amin para iti pagragsakan ti anak mo. Kurak man no nag-enroll kan apaw. Ay, pagpampanunutak pa no agenrola kung no saan apong.
Madanaganak ngamin. Anyat pagdanagam. Amuyo mo to ni nanang. Ang mga nukumaro man ng tikinaimot na. Kat di na matakdaran ti imbaga na nga iso ti makaamo iti magastos. Para iti panagadal ko. Saan mo't nga imot ni nanang mau? Italaang mat asing mingpot. Amo na ngamin agumura akan ko ana. No di na itad ti kayat ko. Ulay kan aya pa. Aginrol ka kigding. Uray ti public apagadalan. Tapno sigurado ang makatulpos ka. Makitan to, apong. Mangal daw akon. Awan ni Mari Luisa ita dito'y paglaklakwan mi. Iso asyaklatan ti mangan. Mabain akon ang mapandumawat iti sabaw di ta restaurant ni Madam Helen. Iso asida kung ti ginatang ko itay a fish cracker. Ay na, nabsugak. Nagimas di kinan ko di restaurant. Inakman pa kiti agpag na. Aguri ka. Kasla ni nanang di mangan iti sango di bangir a restaurant. Asit kakman. Ngamtsak agpadlaw. Anyat gatangin niyo, madam. Sir, nalakalaan ko natin anak ko. Bumatang kayo. Dayjay, nalpasan anangan ni nanang. Apay akas ti matantirik na ka nakakita iti langana. Fish cracker lang ti sindana. Pumanawak dito yan. Kaslag kapsutak. Bigla nakarik na ak iti asi iti inak. Agkapi kayo pa'y nanang. Agyaman na kanak ko. Kumusta mo ti panaglako yung ay? Kaasi ti apo. Naibos manan. At damanin balon mo inton bigat. At iti kwartam. Tapno adda pang restaurant mo. Saan na nanang? Agbalo naklatan itiin na po'y kansidaan. Tapno makatipid tayo. Ha? Makonsensya ak ngamin. Agkakaimas ti sidsida ka di restaurant. Idinto tada kayo. Fish cracker lang ti sidsidaan nyo. Ha? Anya a fish cracker. Saan mo't nagimas ti sidsida ak iti paglaklak ko kanak ko. Pasig nga rod a karne. Di kayo naglibak nanang. Nakita kayo itay aldaw amang mangan a fish cracker ti sidayo. Di kayo ninasitkan. Tamakasangsangit ak iti ambang buy-buya kada kayo. Ay di ka maasyan kanya kanak ko. Tanaira na laeng dayjay. Pasensya kayo na. Maawata kitan ti amin. Bala, igaid mo kit di ti panagadal mo. Diyak kaya't ngagregat ka matakas kanya kanak ko. Narigat ti saan ang makaadal. Nang runa no nakurapay ka laang anak ko. Congratulations, anak ko. Congratulations, apaw. Kamaudyanan na. At damot lang ti degree holder iti pamilya tayo. Gapuday ta iti ado a sakripisyo yu kanyak nanang. Apong. Anyat kayat mo a regalo, anak ko. Saan na nanang? Igatang yukit di bagas. Ta sa anak pa'y ang makapagtrabaho ita. Masapol nga ag-board exam pa'y. Alangarod, tayurnungan tayo ti busbusan para iti panag-board exam mo, anak ko. Mare, kumusta nga ti board exam ni Rika? Ay na, kaasi ti apo, naipasana mo't mare. Ay, wow! Ay, saan nga roda na masapol nga aglako ka dito'y amare? Maglako aklata, Jakmat kayat nga ipanamnama amin iti anak ko ti masapsapol mi ijay balay. Sigurado adi na kantumot la palubusan ng dayjay nga aglako. No makasapol iti trabaho na. Naawat ako, nanang. Adan pagtrabahwa. Ay na, agyaman tayo iti Diyos, anak ko.
Kablaawan ka. Sana na masapol nga aglako kayo. Ag-relax kailangan diti balay. Ay, saan agtrabaho aginggat ka ba ulak? Napigsa pa'y mo't. Awan mo tan pagadalan nyo. Ag-relax kayo. Tasyak mo tan ti agtrabaho. Saan ko maanatangkan ti ulo yun, nanang? Saan akon nga aglako iti sangwanan nyo, Madam Helen? Adda ngamin ipatpatakder ti anak ko asari-sari store ko. Kat dayjayan ti bantayak. Kasta aya. Husto tapno saadan masapol magmagna ka nga umay itoy. Saan ka pa yan nga agbagkat itinatagsan? Wan nga rod, Madam. Amok ti sakripisyong para iti anak mo. Katita, nagbaliki kayon. Pagyamanak una iti Diyos, Madam. Gapo iti tulong kan panarabay na kada kami. Nanang, kasangay mo inton umay alawas. Anyat plano mo ngay. Saan ba't amasapol nga agselebrar tayo, anak ko? Isupay agastos dayta. Maminsan laang matiti makatawan. Uray pay. Ay na, amumatay na mo na po. Naruwam itirigat. Iso adi na kayat nga damasay-sayang nga kwarta. Saan asayang dayjay, nanang? Taparamat kada kayo? Ala, makaamu ka nga rod, anak ko. Basta siya, numabalin oray saanan. Agkararag tayo latan. Basta agluto tayo iti pagsasangwan, nanang. Ayaban tayo dagiti kakaroba tayo. Tapno ada kadwami ka ni Apo nga mangkanta iti happy birthday kada kayo. Nay, papalamri ka. Parbangon pa lang nakasukat kan. Inak makitsenda iti lutuan tayo para iti kasangay ni nanang, Apong. Ha? Ay, umayak mate. Tapno ada kadwam nga agbitbit. Ay saanan, mabanog kayo lang. Basta sumuro tak. Napigsak pa mate. Kan exercise ko na. Nakasangpot tamat langan dito balay po. Hanggang din sapay mo nakaraing dinam. Ni, itaman pa'y anaaldawan abimangon. Amangan no adamat ti Jelikon. Sibsibugan naman siguro dagiti masetas na. Naggapuak ijay. Tay jay ridaw ti kusina tinagnak asimbrag. Awan ba't ijay? Ingka man kitaan iti silid na po. Mabait lang nga rod, Apong. Apong! Ha? Ay, abay! Ninanang! Nakasalungay ngay matan! Gloria! Gloria! Agiling ka! Gloria! Abay! Anyat na pasabag kang ka! San sabot ang agang-agang sa po? Itaray tayo ng hospital ni Nanang! Nanang ko! Apay ngay alinibasan na kami matan! Apay ngay bati na kami! Gloria, anak ka! Kasano pa yung makasubadag ka na kayo, ita? Pinanawan na kami, matan. Mangrag-ragiyak pa lamang sulsulnit iti nagkurangag ka na kayo. Gapoy nagkakamadi ngayong pagpakita kiti kalabas. Yung pinanawan na kami, matan. Nanang ko! Pagkawanan ko ba? Ipagpatag kayo, nay, nanay! Di mo guraan dagiti dadakkel mo no di da maipaay dagiti masapsapol mo. Imbes agurami da tulungam kit di ida babaan ti panagsingsingpet ken panagtulnog mo kadakwada. Alaga gayam di tanti nagpatinggan di tapakasaritaan di drama tayo. Biyang Di Tao Musical Scoring Eli Palacio.
Ipapaay kanisagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.